Shalom man kita kerina, turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas paksa enda sikataken bujur man Tuhanta, erkite-kiteken banci denga kita jumpa i bas kesempaten enda. Aminna kita harus ngelakoken perpulungen jabu-jabu secara online i rumahta masing-masing, tapi erpengarapen kami gelahna kita tetap semangat, tetap megegeh i bas kinitekenta nandangi Tuhan Yesus, sebab Ia me si ngaturken kegeluhenta, Ia me si jadi permakanta. Sope masuk kita i bas bahan renungenta, PJJ-nta minggu enda, mari lebe sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 307, O Tuhanku, Kam me permakanku. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbalbal merata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Itegundu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku. Kempak kegeluhen si sikapkenndu, permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Igejapken kami, Kam tetap nemani kegeluhen kami, sebab Kam kap permakan kami si tuhu-tuhu. Bapa, kentisik nari iorati kami me sada bagin kerna kataNdu, Tuhan, ajarindu kami, gelahna ngasup kami ngangkai kai kin sura-suraNdu arah kataNdu si seh man kami i bas paksa enda. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, renungenta i bas paksa enda ibuat i bas kitab 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, bagenda nina, Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi. muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Enda me renungenta i bas kesempaten enda. Temanta i bas kita ndahiken ngelakoken PJJ-nta minggu enda, emkap dahiken dahin pelayanen. Ndahiken dahin pelayanen. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan, adi sinen ndai kerna perikopta 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, i jenda ituriken kerna pendahin kesusuren Isar. Isar nari Kenanaya ras anakna. Ertina i jenda si jadi penekanen emkap masalah kepengurusen. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan, harus sieteh maka kepeken i bas umur si enggo metua, rukur me Daud, rumah pertoton si ibangun anakna Salomo arus seh kal jilena. Iukuri Daud, rumah pertoton e mejile, tapi adi la iurusi, maka dungna jilena e labo lit ertina. E maka ibanna sada pemikiren maka harus lit si ngaturkenca, si ngurussa rumah pertoton e, gelahna arah e nari rumah pertoton e tetap la ngenca teridah mejile, tapi ratur kerinana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, megati bas kita, maun-maun lupa kita, maka siakap ngaturken sesuatu e dahin pengurus, dahin pelayan, serayan. Bage kap rusur perukurenta kita perpulungen. Padahal la sigejap, maka kepeken dahin pelayanen e merupaken sada kesempatan si luar biasa ibereken Dibata man banta, erkite-kiteken kepeken alu la sisadari, kalak si banci ndahiken dahin pelayanen e tuhu-tuhu enggo ipilih Dibata kepeken ia. Ipilih kerna uga? Ipilih Dibata kalak si jadi pelayan e me orang-orang si ipercayaken, ipercaya maka ia ngasup ndahiken dahin pelayanen e. Banci ilakokenna dahin pelayanen e. La kepeken kerina kita ngasup jadi pelayan. Sebab pelayan, apalagi berbicara dalam konteks ladang anggur Tuhan, berbeda dengan pelayan-pelayan duniawi. Adi ercakap kita minggu enda, e me si jadi inti renungenta masalah periodisasi kepengurusen, baik e pengurus lembaga kategorial, la kepeken kerina kita ngasup jadi pengurus. Erkite-kiteken kai? Jadi pengurus i bas peken anggur Tuhan, jadi pelayan i bas peken anggur Tuhan, la ngaloken kai pe secara doni. Malah si terjadi kita kang keri. Kita kang keri. Si jadi pengurus, jadi serayan, kita kang keri. Adi kuinget nande mbarenda, nande beru Tarigan, katakenna, "Nakku, adi jadi pengurus kam, enda la banci lang kam e harus siap LKMD," nina. Kai kin LKMD enda, nande, ningku. Reh nina LKMD e me latih keri meling. Latih keri meling. Adi si e iperkirakenndu, iperhitungkenndu, maka dungna dena berakhir menjadi dosa. Engkai maka la jadi dosa? Lalah ndai aku jadi pengurus, labo bagenda latihna. Lalah ndai jadi serayan, labo bagenda latihna. Enggo ka latih, keri, meling ka. Bage kap rusur si terjadi bas lingkungenta. Tetapi adi ngasup kita ikhlas, ngasup kita tulus ndalanken dahin pelayanan e, periodisasi pengurusen e, banci silakoken alu mehuli, tetap kita ngelakokenca bagi nina i bas kitab Kolose, "Erdahinlah kam tempa-tempa kam erdahin man Dibata saja," maka latih keri meling isalihken Dibata pagi jadi dame. Engkai maka dame? Sebab upahta ngelakoken pelayanen labo sialoken bas doni enda, tapi sialoken pagi i sorga. Bagi lagu KAKR nge enda, "Upahmu besar di surga." E maka berngi enda, i bas minggu enda, kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu, labo secara kebetulan temana dahiken dahin pelayanen, lang. Aminna situasi ras kondisi si gundari enda la bage semalna kita ngelakoken dahin-dahin pelayanen, tapi sebenarnya tantangan semakin berat. Tantangan e semakin luar biasa i bas kita ndahiken dahin pelayanen e. Pelaksanaan ibadah i bas gerejanta harus live streaming. Enda kita PJJ pe secara online. Adi la lit si ngaturkenca, la lit si nguruskenca, banci nge silakoken e? Me lang. Dan setiap orang yang mau ambil bagian dalam pelayanan ini, terlepas dia itu seorang pengurus atau jemaat biasa, ia enggo ikut ngerbahan sada pelayanan. Ngangkat-ngangkat sound system gia, i bas persiapen ngelakoken ibadah live streaming, e pe enggo jadi pelayanen. Si ngatur-ngaturken konsumsi pe perpinem tim IT ras si debanna, e pe enggo pelayanen. Uga kin ciri utama pelayan si keleng kal ate Dibata, si ngena ate Tuhan. Ciri-cirina adi idah kami dua ngenca. Si pertama, seorang pelayan harus benar-benar melayani, bukan dilayani. Gelarna pengurus harus ngaturken, labo man aturenken. Ola kali gelarna ngenca pengurus, tapi ia ka man urusen, berarti lenga pengurus gelarna. Si peduaken, arah dahin pelayanenna banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ernanam dahinna e man kalak si deban. Arah dahin pelayanenna terberita keleng ate Tuhan Yesus man sekelewetna. Em tugas pelayan si tuhu-tuhu. Janah i bas intina harus sieteh tujuan pelayanan yang utama adalah menghadirkan hadirat Kristus bagi banyak orang. Membuat orang lain merasakan, ikut merasakan bagaimana besarnya kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Tandai kalak Tuhanta arah pelayanenta. Ernanam akap kalak adi je kita. Em ia tujuan pelayanan yang utama. Bagaimana agar melalui pelayanan kita, orang lain bisa merasakan kasih Tuhan dalam hidupnya. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan, poin terakhir si harus jadi gelementa, maka dahin pelayanan e labo ngenca tanggung jawab pengurus. Labo ngenca terjeng tanggung jawab pengurus, pengurus PJJ, lembaga kategorial ras si debanna, lang. Kerina kita selaku perpulungen wajib mengikuti, wajib menopang dahin-dahin pelayanen, subuk si ilakoken serayanta, panditanta, pertua, diaken, emeritus, bage pe si nilakoken pengurus, pengurus PJJ, pengurus lembaga kategorial. Kita jemaat harus bisa menopang, harus bisa mendukung. Adi la banci sibereken dukungen alu materi, ya minimal mari kita doakan. Mari tetap kita bawa seluruh pelayan-pelayan Tuhan, baik e serayan, pandita, pertua, diaken, emeritus, bage pe pengurus, pengurus PJJ, pengurus lembaga kategorial dalam doa kita. Segelah ia tetap semangat ndahiken dahin pelayanan e. Gelahna arah dahin pelayananna e, labo ia mencari nama, labo ngenca mengangkat prestise pribadinya, tapi motivasi utama pelayan adalah memperkenalkan kasih Tuhan bagi banyak orang di sekitarnya. E maka, perpulungen si ermeriah ukur, mari sidukung, sitopang pelayanen si nilakoken oleh kerina pelayan-pelayan si enggo ipilih subuk serayan Tuhan, bage pe pengurus PJJ ras pengurus lembaga kategorial. Kita milihsa, tapi kita ngaturken si e, memilih si e erkite-kiteken igerakken Dibata kang. Adi enggo kita milihsa, berarti kita berkewajiban mendukung, menopang dahin pelayanenna. Sebab ugapa pe mejilena serayan e, ugapa pe mejilena pengurus e, adi perpulungen e la ka mendukung, sia-sia ka nge. Sikap gia ban pengurus PJJ-nta, pengurus lembaga kategorial, Moria, Mamre, program e, adi la sidukung, la sitopang arah pertotonta, arah dukungenta, labo banci erdalan alu mehuli, sia-sia kang. E maka kerjasama antara pengurus dengan jemaat tetap harus kita tingkatkan. Pengurus ada karena jemaat. Dan jemaat juga membutuhkan pengurus untuk mengaturkan segala sesuatuna gelahna banci erdalan alu mehuli. Enda me si jadi renungenta arah bimbingen PJJ-nta minggu enda, ndahiken dahin pelayanen. Pelayanen enda tanggung jawabta ras-ras, janah mari silakoken, silaksanaken, gelahna arah dahin pelayanenta gelar Tuhan terpuji ras termulia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab kataNdu enggo seh man kami. AjariNdu kami, Bapa, gelahna banci iangkai kami kataNdu enda, janah banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. AjariNdu ka kami, Tuhan, gelahna katawari paksa pe ngasup kami mendukung, menopang dahin-dahin kerina pelayanNdu si enggo ipilihkenNdu guna ngaturken pelayanen i bas doni enda, khususna i tengah-tengah gereja kami masing-masing, Tuhan. Enda me pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin.